أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه نتوكل، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وآله وصحبه، وبعد. فبادئ ذي بدء أقول: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم لا علم إلا ما علمتنا فعلمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا واجعل ما علمتنا حجة لنا لا علينا. اللهم رب زدنا علما وارزقنا فهما وفقها وعملا في الدين. اللهم إنا نسألك علما نافعا ولسانا ذاكرا وقلبا خاشعا وعقلا سليما وفهما صحيحا. اللهم ارزقنا الإخلاص في القول والعمل وارزقنا التواضع وحسن الخلق. طيب، mapia magabi kanu langun u mamakikineg, kapapantagan a sia sa Pilipinas, endu mapia malulum menem kanu manga bamakikineg, bamangilay a lu sa liu na inged. Saguna ba nia ba kutika na mana bun su gabatia nu sa kanu caption nu nia a live tanu, ya tanu mawdu' biidhnillahi ta'ala na pantag sa kanu 10 gay, paganayan a 10 gay sa kanu Dhul Hijjah. Tayyib, ludsuan tanu su mawdu' tanu kanu nia ba muhadara sa ya den pagan-paganayan na hadith nakabpun atawa ka napanudtul ni Imam Al-Bukhari rahimahullah. Nakabpun kani Ibn Abbas radhiyallahu anhuma sa ya nin pidtalu, pidtalu tig nin u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa tig nin, ما من أيام العمل الصالح فيها أحب إلى الله من هذه الأيام، يعني أيام العشر الأوائل من ذي الحجة. قالوا: يا رسول الله، ولا الجهاد في سبيل الله؟ قال: ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بنفسه وماله ثم لم يرجع من ذلك بشيء. Kapatnekan atawa ka kapantekan u bitiala nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a nia, na tig nin, kanggalbek sa simba sa lekanin a Allah Subhanahu wa Ta'ala sa sia ba makatabu sa 10 gay ba nia ba a paganayan kanu Dhul Hijjah, na isa i nia atawa ka nia ba su kanggalbek sa simba a sia ba makatabu kanu nia ba a manga gay na pinakagalilinian nu Allah Subhanahu wa Ta'ala endu tidtu-tidtu masla. Masla gaid i pahala a ibanggay lun nu Allah Subhanahu wa Ta'ala sa dala makalawan lun sa timan bu a galbek a simba sa lekanin a Allah Subhanahu wa Ta'ala a makatabu sa sia nengka ba manggalbek sa 10 gay ba nia ba paganayan kanu ulan-ulan u Dhul Hijjah, na dala makalawan lun kanu manga simba a sia nengka enggalbeken sa kanu manga gay a salakaw kanu nia ba a manga gay. Paganayan ba nia ba a 10 gay kanu ulan-ulan u Dhul Hijjah. Nakaid sa nu manga sahaba radhiyallahu anhum ajma'in sa tig nilan, "Ya Rasulullah, ngintu," tig nilan, "apia su jihad, kanjihad fi sabilillah, na ngintu di pan, apia su kanjihad sa fi sabilillah na di nin pan kalawanan i satiman bu a simba a sia ba makatabu? Ngintu su jihad fi sabilillah dili makatabu sa kanu nia ba a manga gay? Jihad fi sabilillah a sia pinggalbek sa salakaw kanu nia ba a manga gay na di pan makalepeng sa kanu satiman bu a simba a sia ba makatabu sa 10 gay ba nia ba kanu paganayan nu Dhul Hijjah? Tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Walal jihad fi sabilillah." Apia pan tigin su jihad fi sabilillah, di makatabu sa kanu nia ba 10 gay ba nia ba kanu paganayan nu ulan-ulan nu Dhul Hijjah, na di pan makalepeng kanu satiman bu a simba a sia ba makatabu sa 10 gay ba nia ba. Ya bu di tabia, tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi thumma lam yarji' min dhalika bi syai'." Ya bu tabia, tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, makalawang lun atawa ka makalepeng lun i satiman a simba a sia ba makatabu 10 gay ba nia ba nu Dhul Hijjah, na ya nin timbang atawa ka ya makalepeng lun na su kanjihad nu isa a mama sa fi sabilillah, kanjihad nin sa nia nin antu ipenjihad na su ginawa nin taman kanu tamuk nin. Sa injihad nin su ginawa nin taman kanu tamuk nin, mauli santu na da den makambalingan, di den sekanin makambalingan, sa ya maitu na masyahid den sekanin taman kanu manga tamuk nin na da den makauli lun apia paidu. Na entu ba, tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, i makalepeng kanu satiman a simba a sia ba makatabu sa kanu 10 gay ba nia ba a paganayan kanu ulan-ulan nu Dhul Hijjah. Ya nin maana na migkasela-sela i pahala atawa ka su satiman bu a simba a sia ba makatabu. Satiman bu a simba nu taw a sia nin ba itabu sa kanu 10 gay ba nia ba a paganayan nu ulan-ulan nu Dhul Hijjah, na tidtu-tidtu i kasela na pahala nin endu tidtu-tidtu a kalilinian nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kagina ka maitu na ya dait sa lekitanu na pamakutan tanu, pamikalan tanu su nia ba a manga gay. Saguna ba nia ba, atawa ka kagina antu na ikadua den kanu ulan-ulan nu Dhul Hijjah, na upama ka sekitanu na malu da tanu kaludsui, da taw makaludsu sa kagay atawa ka kagina sa kinapamikal, kinapamakut sumimba salkanin, kinapamakut mapakadakel a simba salkanin nu Allah Subhanahu wa Ta'ala kanu nia ba a manga gay, na aden pan nasama a walu gay a ibamakut tanu. Aden pan nasama a walu gay bun kanu 10 gay nu ulan-ulan Dhul Hijjah a dait a bamakutan tanu sa kapakadakel sa simba salkanin a Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pidtalu ni Al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullah, sa tigin, والذي يظهر أن السبب في امتياز عشر ذي الحجة لمكان اجتماع أمهات العبادة فيه. Ya tigin mapayag a sabapan nu kinabida nu nia ba, 10 gay ba nia ba nu Dhul Hijjah sa kanu kaped a manga gay, na kagina sabapin sa kanu nia ba a manga gay, 10 gay ba nia ba a paganayan kanu ulan-ulan nu Dhul Hijjah, na sia ba tigin galimud, sia ba tigin galimud su manga pinaka manga masla a simba salkanin a Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atawa ka sia ba galimud su manga ina nu manga simba salkanin a Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya maitu tigin na su وهي الصلاة والصيام والصدقة والحج. Ya maitu tigin na su kadsambayang, kapuasa, kapanadaka, kapanihadji, nia ba pat timan a nia ba nia na binedtuan nin sa manga ina nu manga simba salkanin a Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya maitu na nia den ba pat timan ba nia ba i manga pinaka manga masla den a embalangan a simba salkanin a Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na nia ba pat timan ba nia ba, na sia ba kanu nia ba a manga gay gangalimud su nia ba pat timan ba nia ba, sa tigin ولا يتأتى ذلك في غيره, dili tigin galimud i nia ba pat timan ba nia ba sa salakaw kanu nia ba a manga gay. Di galimud su sambayang, puasa, kapanadaka, endu kapanihadji sa salakaw kanu nia ba a manga gay. Ya nin maana na upama ka sia sa kanu kaped a manga gay liu kanu nia ba 10 gay ba nia ba nu Dhul Hijjah, na ibetad nengka den sa malimud den su puasa, sambayang, endu kapanadaka, ugaid na Su kapanihadji na di pakaamung, na sia pan ba, sia bu ba galimud kanu nia ba a manga gay, 10 gay ba nia ba a paganayan kanu ulan-ulan nu Dhul Hijjah, na sia ba galimud sa galimud su pat timan a pinakamangamasla den a simba sa lekanin a Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kagina ka maitu na tu ba tig i Ibn Hajar rahimahullah i mapayag a sabapan enduken antu ka nakabida i nia ba paganayan a nia a 10 gay kanu ulan-ulan nu Dhul Hijjah kumin sa kanu manga kaped a manga gay. Kagina ka maitu na nasabutan tanu i 10 gay ba nia ba besen a paganayan kanu ulan-ulan nu Dhul Hijjah na tidtu-tidtu a dait a bamakutan sa kasimba sa lekanin a Allah Subhanahu wa Ta'ala, kapakadakel sa kasimba sa lekanin a Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na saguna menem na sabutan tanu menem su manga kaped kanu manga galbekan atawa ka kaped kanu pinakamangamapia a bamakutan kanu nia ba a manga gay. Paganayan lun den, ikaisa kanu pinakamangamasla a dait bamakutan, bamikalan sa kanu nia ba a manga gay na ada'u manasikil hajji wal umrah. Nia maitu na kapanihadji endu kapagumrah sa sia ba makatabu kanu nia ba a manga gay. Kapanihadji endu kapagumrah kanu nia ba a manga gay, na nia den ba kapanihadji ba nia ba endu kapagumrah, na nia den ba i pinakamasla a simba a dait a penggalbeken kanu nia ba a manga gay. Sabap santu na upama ka su entain i taw a tawfiqan nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, rizkian nu Allah Subhanahu wa Ta'ala sa pakalemuan sa lekanin nu Allah Subhanahu wa Ta'ala i kapanihadji nin lu sa Baitillahil Haram, atawa ka pakalemuan sekanin nu Allah Subhanahu wa Ta'ala sa katunay nin sa kapagumrah sa sia kanu ukit a inipamandu sa lekitanu nu Muhammad, Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na di nggapasen tanu i makapanihadji tanu endu makapagumrah tanu, kagina sabutan tanu i ya man tidtu-tidtu pahala nu kapanihadji sa lu sa Baitillahil Haram na su kasurgan, su surga a inidtatalama nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pidtalu nu Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam sia kanu hadith a ya lun nakapanudtul na si Imam Al-Bukhari endu si Imam Muslim rahimahumallah, sa tig u Rasulullah, "Al-umratu ila al-umrati kaffaratun lima bainahuma." Su umrah tig nin endu su makatundug lun pan a umrah na gaampun su manga kadusan a nakapagelet lun. Ya nin maana su dua timan a umrah na makapagumrah ka sa makadua, na sabuti ka i su pageletan nu entu ba kinapagumrah nengka antu sa nakadua na gaampun nin, gaampun nu entu ba su nakapagelet lun a nanggalbek nengka a manga kadusan. "Wal hajjul mabruru laisa lahu jazaun illal jannah," tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, su kapanihadji menem tig nin a mabrur, ya maitu na nakatapenay su langun-langun nu kawagib nin, endu naabungan su langun-langun nu makabudseng lun, na dala tig nin pahala nu entu ba a kinapanihadji, ya tabia tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a pahala nin na surga. Kagina ka maitu na di nggapasen tanu upama ka pakalemuan, tawfiqan endu rizkian tanu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala sa kapanihadji na pamikalan tanu, di nggapasen tanu i makapanihadji tanu endu makapagumrah tanu kagina tidtu-tidtu a migasasla i pahala a ibenggay nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikadua a masla bun a ibenggay nu Allah Subhanahu wa Ta'ala atawa ka ikadua a simba a galilinian gid nu Allah Subhanahu wa Ta'ala endu dait gid a bamikalan kanu nia ba a manga gay na su kapuasa, as-siyam. Kapuasa, katawan tanu atawa ka masiken langun, ya madakel kanu manga Muslim na gakineg nilan den, gakineg nilan i puasa ba nia ba na migkasla-sla i pahala a gakua lun. Pidtalu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala sia kanu hadith qudsi, nia lun nakapanudtul na si Imam Al-Bukhari endu si Imam Muslim, sa tig u Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Kullu amali ibni Adama lahu illa as-sawm fa innahu li wa ana ajzi bih." Langun-langun, tig u Allah Subhanahu wa Ta'ala, langun-langun nu amal nu tupu ni Adam na lekanin, lekanin intu langun, illa as-sawm, ya bu di tabia, tig u Allah, na su puasa nin, fa innahu li, kagina entu ba puasa nin antu na laki intu, tig u Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa ana ajzi bih, endu saki mismo, tig u Allah Subhanahu wa Ta'ala, i mamalas lun. Kaya maitu na di nin di panalig-salig i kanggay nin kanu pahala nu kinabpuasa nu tau. Sa ya maitu na sekanin mismo i dumual kanu pahala nu kinabpuasa nengka. Su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na sinekat tanu nin endu taman sa tinantu nin pan su kabpuasa kanu nia ba a manga gay, 10 gay ba nia ba a paganayan pun kanu ulan-ulan nu Dhul-Hijjah, labi-labi den su ika-9 gay nu nia ba, sa ya maitu na su binedtuan sa Yawmu Arafah, na tinantu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam i entu ba a gay na migkapiapia atawa ka dait a pamikalan nu tau i kabpuasa lun liu kanu tau a banihadji. Okay? Kagina su tau a banihadji na kena nin pebpuasan su entu ba a gay. Kena nin pebpuasan su entu ba a gay, kagina kanu entu ba a gay na lu sekanin sa Arafah. Na su tau menem kena banihadji, na ya den pinakamapia salkanin na puasan nin su entu ba a gay, kagina su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na pidtalu nin sia kanu hadith a nia lun nakapanudtul na si Imam Muslim rahimahullah, sa tig nin, "Siyamu yawmi Arafah ahtasibu ala Allahi an yukaffira as-sanata allati qablahu wallati ba'dahu." Tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, su kabpuasa, tig nin, kanu Yawmu Arafah, ya maitu na su ika-9 kanu ulan-ulan nu Dhul-Hijjah, na ahtasibu ala Allah, ipedtapanay ku den, tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lu salkanin a Allah Subhanahu wa Ta'ala i ampunan nin kanu tain i tau a puasan nin su entu ba a gay, sa ampunan nu Allah Subhanahu wa Ta'ala salkanin su kadusa nin sa kanu dalem u nakasalagun a naipus, endu su kadusa nin kanu dalem u salagun a gauma pan. Ya nin maana na 2 lagun a kadusa nu tau a puasan nin su Yawmu Arafah na bagampunen nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Su salagun a naipus, endu su salagun a gauma, na gaid ped bagampunen nu Allah Subhanahu wa Ta'ala su manga kadusan nu entain i tau a puasan nin su entu ba a gay. Kagina ka maitu na ya den dait salkitanu na pamikalan tanu, pamakutan tanu, tinggapasen tanu i kabpuasan tanu su entu ba a gay, sa kanu nia ba a lagun na ya nin gatabu su Yawmu Arafah na mauma nia a Jamat biidhnillahi ta'ala sa ika-9 sa kanu ulan-ulan u Dhul-Hijjah. Kagina ka maitu na dait a tinggapasen tanu i kabpuasan tanu su entu ba a gay kagina tantu den i kasla a pahala a gakua lun, kasasla nin na gaampun, maampun salkitanu su manga kadusan tanu a salagun a naipus, endu su manga kadusan tanu atawa ka mandusa tanu pan kanu salagun a gauma na ampunen salkitanu langun nu Allah Subhanahu wa Ta'ala amaingka kapuasan tanu su entu ba a gay. Ikatelu a galbekan, dait bun pamikalan endu pakadakelen i kanggalbek lun kanu nia ba manga gay, paganayan ba nia ba 10 gay nu ulan-ulan nu Dhul-Hijjah, na at-takbir wat-tahmid wat-tahlil wadh-dhikr. Ya maitu na su kapakadakel edtalu sa Allahu Akbar, kapakadakel edtalu sa Alhamdulillah, kapakadakel edtalu sa La ilaha illallah, endu kapakadakel sa katadem salkanin a Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya maitu na su adh-dhikr, kasasla nin na adhkarus sabah wal masa, na ya ba na dait a di itagak nu taw a Muslim su adhkarus sabah wal masa, sia kanu uman gay den, na di nin tagaken su nia ba a manga adhkar, na labi-labi pan sa kanu nia ba a manga gay, na dait sa kanu taw i di nin pindan sa kanu ginawa nin su katadem salkanin a Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pidtalu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sia kanu hadith a nia lun nakapanudtul na si Imam Ahmad rahimahullah, hadith a nakabpun kani Ibni Umar radhiyallahu anhuma, sa tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ma min ayyamin a'zamu indallah wala ahabbu ilaihi al-amalu fihinna min hadhihil ayyamil ashr." Da den, tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manga gay a pinakamasla den lu salkanin a Allah Subhanahu wa Ta'ala, nandu pinakagalilinian den nu Allah Subhanahu wa Ta'ala i kapagamal sa simba atawa ka kapagamal sa mapia, kasimba salkanin a Allah Subhanahu wa Ta'ala, a lumawan pan sa kanu nia ba a manga gay. Ya nin katimbelan na kanu nia ba a manga gay, tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na nia den ba su manga gay a pinakamasla lu salkanin a Allah Subhanahu wa Ta'ala, nandu pinakagalilinian nu Allah Subhanahu wa Ta'ala a pamakutan nu ulipen nin sa kasimba salkanin a Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kagina ka maitu, tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Fa akthiru fihinna at-tahlila wat-takbira wat-tahmid." Kagina ka maitu, tig u Rasulullah, na pakadakel nu kanu nia ba a manga gay i kadtalu nu sa la ilaha illallah, kadtalu nu sa Allahu Akbar, nandu kadtalu nu sa Alhamdulillah. Kagina tanda intu sa su kapakadakel sa katadem salkanin a Allah Subhanahu wa Ta'ala, kadtalu sa la ilaha illallah, wallahu akbar, walhamdulillah, na isa inan kanu pinakamangamasla atawa ka pinakagalilinian nu Allah Subhanahu wa Ta'ala a banguntulen nu taw, kaped kanu simba salkanin a Allah Subhanahu wa Ta'ala, kalilinian gaid nu Allah Subhanahu wa Ta'ala i kapakadakel lun sa kanu nia ba a manga gay. Pidtalu ni Imam Al-Bukhari rahimahullah, kana Ibnu Umar wa Abu Hurairah radhiyallahu anhum yakhrujani ila as-suqi fi ayyamil ashri yukabbirani wa yukabbiru an-nasu bitakbirihima. Ya kaaden, tig u Imam Al-Bukhari, ya tig nin kaaden nu Ibnu Umar nandu si Abu Hurairah, na uman mauma su nia ba a manga gay, paganayan ba nia ba a 10 gay kanu ulan-ulan nu Dhul Hijjah, na ya nilan penggulan, tig nin, na beliu silan, bepawang silan lu sa padian, sa ya nilan penggulan na pedtakbir. Pedtakbir silan sa matanug, kapegkatanugan nilan i kapedtalu nilan sa Allahu Akbar, pedtakbir silan bedtegel, taman sa makineg silan nu manga taw lu sa padian, endaw i kakineg sa kanilan nu manga taw lu sa padian, na mamung den mambu su manga entu ba a manga taw, su pamakakineg lun, pamakakineg kanilan dua na bagamung den mambu pedtakbir, sa taman sa gaibed su taw nu padian na bamedtakbir den langun sahap sa kanu endaw i kakineg nilan kanu Ibn Umar nandu su Abu Hurairah a pedtakbir na tumakbir den mambu su madakel a taw. Wa kana Umar, nandu ya pan, ya menem kaaden, tig nin, ni Umar radhiyallahu anhu, na yukabbiru fi qubbatihi bi Mina, fayasma'uhu ahlul masjid fayukabbirun. Ya tig nin kaaden ni Umar radhiyallahu anhu na lu sa kanu tent nin lu sa Mina, na pedtakbir sekanin sa papegkatanugan nin taman sa makineg sekanin atawa ka gakineg sekanin nu manga taw sa masgit, na ya nilan mambu penggulan endaw i kakineg nilan kanu Umar radhiyallahu anhu a pedtakbir, na bagamung den mambu silan sa pedtakbir bun mambu silan, wa yukabbiru ahlul aswaq hatta tartajja Mina takbiran, taman sa taman kanu manga taw nu manga padian, na bagamung den mambu pedtakbir, endaw i kakineg nilan sa kanu kabedtakbir nu Umar, na bagamung den mambu su manga taw lu sa manga padian, sa mamung den mambu silan bamedtakbir, taman sa makamana-mana kumegkel su Mina sa kanu kabedtakbir nu madakel a taw. Kagina ka maitu, na dait papegkadakelen su kapedtakbir sa kanu nia ba a manga gay. Su Ibn Umar na kaped sa kanu manga penggulan nin kanu nia ba a manga gay na Edtakbir sekanin uman maipus i lima waktu. Uman sekanin makapasad sambayang sa lima waktu. Sambayang kanu uman gay sa kanu nia ba a manga gay na pedtakbir sekanin. Sia kanu magidsan i taman sa kanu apia sia sekanin kanu baigan nin, sia kanu kabaigan nin na pedtakbir bun sekanin, lu sekanin sa kanu bamagagayanan nin na tumakbir bun sekanin, endu taman sa kanu kapendadalakaw nin na pedtakbir bun sekanin, sa kanu nia ba a manga gay na ya gakua lu a pangagi na masla gid tu pan maitu ba na tanda intu sa su kapakadakel sa katakbir kanu nia ba a manga gay na isa kanu pinaka manga masla atawa ka pinaka manga galilinian nu Allah Subhanahu wa Ta'ala a simba salkanin, bamakutan, dait a pamakutan kanu nia ba a manga gay. Kagina ka maitu na mustahab atawa ka dait sunnat kanu taw a Muslim i pamikala nin nan i kapakadakel sa katakbir kanu nia ba a manga gay, endu sa ka maitu bun a mustahab kanu taw a Muslim i kapakatanug nin sa katakbir nin, kadtalu nin sa Allahu Akbar kanu nia ba a manga gay, taman sa makapulun nin su suara nin. وعليه أن يحذر من التكبير الجماعي, endu abungan nu taw i makatakbir silan sa jama'i, ya maitu na ngin i pedsasalengan anan, pedtakbir sa jama'i, حيث لم ينقل عن النبي صلى الله عليه وسلم ولا عن أحد من السلف, kagina ya sabapan na kabangabung sa kanu maitu ba a kapedtakbir jama'i antu sa pedsasalengan langun sa kapedtakbir na kagina tig nin da nalabit a hadith, su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na timakbir sekanin sa jama'i sa midsasalengan silan kanu manga sahaba nin, sa ka maitu bun a apia isa bun kanu manga salaf na dala nakapanudtul sa kinatakbir a jama'i. Ya maitu na midsasalengan sa kinatakbir, والسنة أن يكبر كل واحد بمفرده. Na ya nia sunnat a nalabit na uman isa na tumakbir den sa giginawai nin den sa apasen nin i pakadakelen nin i katakbir nin endu ipulun nin su suara nin, entu ba i inipamandu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pangenin tanu kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala i pambarakatan endu pambaragunan nin salkitanu su nia a paidu a bitiala tanu, endu pangenin tanu salkanin a Allah Subhanahu wa Ta'ala i tawfiqan tanu nin sa kapamikal tanu, kapamakut tanu sumimba salkanin a Allah Subhanahu wa Ta'ala sia kanu nia ba a manga gay, 10 gay ba nia ba sa kanu ulan-ulan nu Dhul Hijjah, endu tawfiqan tanu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala sa kapuasan tanu su gauma a Yawmu Arafah, ika-9 kanu ulan-ulan nu Dhul Hijjah, sa pakatabu sa mauma a nia a Jamat, insya Allahu Ta'ala, sa kapuasan tanu sa ikhlas kanu manga ginawa tanu, sa lillahi Ta'ala i kapuasa tanu lun, ka endu gay ped maampun salkitanu su langun nu kadusan tanu sa kanu dalem a salagun a naipus, endu su langun nu manga kadusan tanu sa salagun pan a pakatingguma na may ped maampun salkitanu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sia bu taman, di tanu den gaid pakalunden, sangan den intu manga bitiala tanu, insya Allah Ta'ala, na mamakatundug, aden pan sa mamakatundug iganat sa nia ba, saguna a nia, taman sa mamakatundug manga gay na aden pan pamakatundug a manga muhadir sa kanu nia ba a page tanu, i-follow nu bu su entain i da pan maka-follow kanu nia ba a page na i-follow nin bu ka para mailay nin su manga muhadarat Islamiyah kanu nia ba a page. Sa insya Allahu Ta'ala, iganat saguna taman den sa ika-10 na Dhul Hijjah na aden manga naka-schedule bamuhadara kanu nia ba a page sa makipantag kanu manga kalabihan nu nia ba a manga gay paganayan a nia, 10 gay nu Dhul-Hijjah. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.